Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Assalamu alaikum warahmatullah. Robbul Alamin onorar Rohingya support group ot zara asón, prottekore Allah Robbul Alamine toufik dan gorouk ze haz goitto laiggón. Nur Kamal ziba atkada asé, itar hotár mazé kiyá bibranti no óiban. Ite ekdin añáre onurud goijjé, ekkán talk show goríbolla, hoito atkada manúic insa gorí buli tháribo, ekka gorí. Te ehón ar professional ibábe no zane, añí uggwá professional sańbadik, te añár somporke no zane. Táchara añí Cox's Bazar Zela Press Club or tottó o projukti bicoyok sompadok. Abar forisoy dir, somosto Cox's Bazarot añárar sańbadik ólor ze club asé, Cox's Bazar Zela Press Club or tottó o projukti bicoyok sompadok añí, bála daitto. Zibáre onorar English or mazé ICT buli hoó, ICT officer, mane ICT r daittot así de añí. Tóile itar moto uggwá noó, 5000 Nur Kamal zudi zura de, ita ekkán hotá añár decór honó procásonore añár birudí fúnai no faribó. Kiyá? Añí eilla saf, eilla foriskar, añár procásone zane. Ebong Robbul Alamin ma honikka to bikká goríba, sada gorí há foribó, e manúic noó añí. Alhamdulillah, ói Robbul Alamin ziba añáre onore asman zobin toiri goijjé, Allah taala iba zane. Har tokka hoddúr, iyan Allar dorbarote asé. Tóile uzon honódin ar zonottú mafa no fore. Uzon manúic, manúicore deká matro Allah manúicor sehárar modde eilla ekkán nur diyé de. Susikka hala zudi uggwá manúicor fotiyo dekíle, ibar sehárat nur tákile nur iyan báce. Robbul Alamin iyan manúicor sehára diyé de. Uggwá manúic ki fet fuzari naki bebsayi, iyan itar hotáttu toiri óibo. Añára e foijjonto honó Rohingyar bái ókkolore ekbaró no hoói de, tuáñra añárar hotá ek tiya dan goró. No. Tuáñr zati, tuáñr koum, tuáñr bái kibábe basaibá, kibábe rakíba, añáttu bare beci meda tuáñr asé. Tobe añára cúdu utsáhito goijjí de, hoto zagroto kobi, zagai diyí de. Tuáñrar zati ól gúmot accíl, ekkána gorí théli zagai diyí de, ó zati, tor maa boinore mari félar, lac ke lac ói zargói, ói ze Naf nodit báci báci aái zargói, tura aijjó no zagor, aijjó gúmot fori táikkos. Ekku añárar báca diyóre, imani akhlaki báca di, ortát ekkána zagai diyí de hékmotor sáñte, hékmot di zagai diyí de. Erfore ó zati, tuáñra ekkán decót aái zaga faiyó, ei decór zati tuáñrare zaga diyé, tuáñra e decór zatire somman goró, e zatir procásonore somman goró, zara hókumotor daitto falon goré tarare somman goró. Iyan ekkána gorí thuka diyóre zagai diyí de, gúmottú seton gorí diyí de. Toi itar dhikká Nur Kamal zudi 40 táke 50 zura ólo, Robbul Alaminor océc rohómote, ói Allah asman ebong zobin ziba banaiyé, ibar rohómote, ita añáre eilla ekkán bali foriman kissú gorí no faribó. Yar ageyó añí onorar proman dilam, bigoto 3 boccór age añáre ziba hámla goijjíl, hámlakarir prodán, ziyan añáre Baluháli Mora Gastola añí ekká mosjid dan goitto gelam de eçé, ói Nobi Husen bahinir uggwá fua Zubair, ziba prodán ói añáre hámla goráil. Añí honódin itar birudde ekkán honódin honó gurupot hotá hoiyí né? Te añáre mari félaibo, haçi félaibo, luwai félaibo, bout kissú elan dil. Kintu añí ekkán hotá hoilam, tui behók, tui añáralla behók ebong beiman. Tui eén ekkán mosibotot tui foribi, tui mosibot iyan fori fori tui hañdibi. Thík todrup 1 táke 1.5 bosór fore ehón Zubairore fañs táke sóuwa ostro di sorkare dóriyore faiyore, ita ostro faiyore itare salan diyé. Bortomane ziyólhánat foóñser. Kintu añáre mari félle ba mari félaibolla onek koucól goijjíl, cúdu Rohingya zatir fokké hotá ká hoói. Rohingya zati ibá uggwá mozlum zati, zibá Filistinir musolmanor seye nirjatito uggwá zatir nam Rohingya zati. Añí al muslimu ahul muslimat hísabe ei zatir fokké tíyaiyí de. Er modde añí onor bútore ki asé, añí onor bútore ki guzorer, somosto kissú Allah zane. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. Bizati sudure beggín zane. Bizati sudure zane. Allah Robbul Alamin hoór, bonda ól, tuáñra bondar mukí no óiyore, Robbul Alamin zibá onore añáre toiri goijjé íbar ekká boi gorón. Haron añí tuáñrar ontorjami, tuáñra añár fokké ói zogói, añár ikká ói zogói. كونوا ربانيين، كونوا ربانيين. Tuáñra añár ikká ói zogói, añár ikká ói zogói. Tuáñra añí Allar uzu ói zogói, añí tuáñrar uzu ói zaiyum goi. Toi yián mone gorá foribó de, Nur Kamal añáre kissú gorí faribó? Robbul Alamine zodi hókum no gore, te ki gori faribo? Allah tará hedayot douk, Allah tará buzdan gorouk, Allah tará gumramittú firai anok, Allah tará koum besi háibolla ziyán koucól goijjil, yíanottú firai anok. Añí e foijjonto zedún guruf bátor thiañ tuille, honó guruf bátor thiañr daitto añí no loi ebong thiañó no loi. Ze báiyain de añáre sáfot gorí añár Dháka aiccé, ítarare hoiyí de, tuáñrar thiañgó amanotor sáñte tuáñrar zeçé boinna uiththé, eçé borabor dan gorí faro fán. Añí tuáñrar fúañre zaiyum de. Mal kinibá de tuáñra, dan goríba de tuáñra, fúañre tákiyum añí, háilait goijjum tuáñrare. Ze tuáñra añárar bálai gorór, yíanolla cágotom zanaiyum, dua goijjum. Añárar Bangladecór procacone dekíle tuáñrare dua goríbo. Sób kissú mili añí onoráre, onorálla genji, sóuwa genjiyó sílaiyi. Toi zai hók, ehón ítare hoiyón, Nur Kamalore hoibán de, ze dece añárare faní dhukái diyé, ói Indiyar r, ze Indiya Bangladecóre hínsa gorí, hínsanttok gorí, añáre faní dhukái diyé, añár decót faní dhukái di, lak lak manúic aijja faní bondi goijjé, ebong añárar cóto cóto maa boinain mori giyói. Éilla Indiya yían añára grína gorí Indiyare, Indiyar biddecí añára, añára sompurno Bárot biddecí. Ze Bárote añárare faní dhukái diyé, e Bárotor zominot boi boi Bangladecór cékayot gorédde íbar nam Átkaça Nur Kamailla. E Átkaça Nur Kamailla zettú cékayot gorér, íba añárar ducmonor dec. Añárar ducmonor decóttu añárálla cékayot gorér, dec yían añárare faní dhukái diyé de. Tui ettú boi boi ki cékayot goródde? Gorór, gorór, nizor zatir cékayot gorór. Nizor zatir cékayot gorór. Nizor zatilla kiyá zodi bálai goittó aiyé, íbare welkam di ham goríbi, yíane tor dam táibo. Tui ze zatir fokké, tor zatir fokké kiyá ham goillé, tui tar bonnai gorón mani, tui tor zatir ducmon. Tor zatire mikká théli dódde tui. Tor zatire kiyá bálobacilé, to tui tar matár loi bálobaca foribó. Tui zehón íbare bálo no bacor, tóile buzí logói, tui tor zatir ducmon. Íte ar kissúi gorí no faribó, onora yían loi no báfiyon. Nur Kamalor hon, ítar osubida goríbolla hon, tar sorbocco cokti di, añí Mahbubul Alom Minaror ekkán kec mari ferane saito hon. Sorbocco cokti, zeddur asé eddur di, hé kissú goittó hon ítare. Añí onorare yían gúcona dilam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.